Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра арҵаратә центр аҟны имҩаԥысит Урыстәыла аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра иреиҳау аҵараиурҭақәа рахь аҵараҵара ишьҭыз акурсантцәа рҭоуба ашьҭаҵара. Иахьа азакәани амаҵзуратә уалԥшьа анагӡареи амаҵ шазыруа азы аҭоуба шьҭарҵеит ҳаԥхьаҟа иофицарцәахараны иҟоу Аԥснытәи Урыстәылатәи Афедерациа аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра иаҵанакуа Краснодартәи ауниверситети Омсктәи академиеи, Орловтәи азиндырратә институти Воронежтәи аинститути, Нижегородтәи академиа рҟны аҵара зҵо акурсантцәа. Аҭоуба ашьҭаҵара ари аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аусзуҩ изын раԥхьатәи, насгьы зегь реиҳа ихадоу мшуп. Аҭоуба анышьҭеиҵа нахыс амилициа аусзуҩ ихы иадиҵоит ацәгьоурақәа ирҿагыланы ақәԥаразы, азин еилашәа ашьақәыргыларазы, аҳәынҭқарратә мчра ахаҭарнак иаҳасаб ала аҭакԥхықәра, ажәлари азакәани аԥсадгьыли рымаҵ аура дшазыхиоу азы аҭоуба анышьҭеиҵа инаркны аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа даусзуҩны дҟалоит. Усҟан ауп иара иусқәа рыла аҳаҭырқәҵара анирҳауа, амилициа аусзуҩ ҳәа ахьӡ ҳаракы ашьҭыхра анилшо. Абҵарамза 11 2009 шықәса рзы Аԥсни Урыстәылатәи Афедерациеи рыҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭақәа аусеицуразы рнапы зҵарҩыз аиқәшаҳаҭрақәа инақәыршәаны, есышықәса Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аҵараҵаразы Урыстәыла аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра иатәу ҷыдалатәи иреиҳау аҵараиурҭақәа рахь идәықәырҵоит аҿар. Урҭ рыԥсҭазаара зегьы азинхьчаратә усбарҭақәа рҟны аусура иазыркит.